manje yabona mina ngiqine mangale niyenzeka phaya endlini mfethu and ke ngokuthiwa ndimo onoqhuku uyakubona saweni mfethu yathanda usiphathele into zapha kuwendlini wena uhleli singamajita always koma fanini ipaloni yasepaloni abantwana into nami ningumntana mos ngokuphethu yintoni izokukhalwa ngawo pha kuwendlini emakhaya manje yoko ndiyalalaza yoko ndigrand and ndiphiza abantu kumntu endimthekithayo mfethu buzingola ngepaloni wena sekhawenza ingawuza mfethu amangawuza ananto le out mfethu sayisana mliyana ananto le out mfethu indiyaze kumosha pha kowayo qale out mana iseyo yiyo amazita amawanalasendi akalo mfethu awunafuna yonke into kum intoni ngokufuna yonke into kum nawe naku kulapha kuwendlini nje ayisethatha ingawuza yakho yasapha angumntu wami la ntoni amani mashita lo mntana is the hottest in the world mntana ngifuna mna mani jonga fethu ntwana angiqombe mntana into kaloku uzafumana imali uyayazi ngesinto yam kaloku ufuna wena ungena mehlo awuzi uzalifuna lo ngokusamtshanga raf ngokusamtshanga ntoni lo mshito unjani yulo mntana yojonga fethu isabhuka kodwa ndithanda jonga fethu hello Simso oyini mabhebeza Stufuza abo Simsa intoni jo Maru uyazazi ba untswembu abo si hayi Stufuza yi10 unjeni hayi uthenweni awunani nemehlo wena awunawo namazinyo amazinyo kwakho kwenzeka ntoni apha andani nobuya yazi bayibona ke mazinyo angena wena hlangu ezinyukayo apha upakamile wena hayi yazi siminza kuchata uzothetha nto bakalo Sima unothethe ezo zinto sense uba angamaji like sakuncanywa kaloku simu mna benza kuprotector akawume wena uthi mandime wena kumla jonga sim simamele ezo sibhanqa mfethu uthanda nyani mna hayi weske wena wena nomaqretsa wakho hlala phezantsi awuningakwindona sim baby into ekum lo mntana fonini yazi achusi wami balo mntana bengumntana egrand mhlawumbe atshisa amashita besokwazi nombheka like simprotecte nasikasi uzamprotecta njani wena ubipaloni uzamprotecta njani hey sapa ngicela undenzele ifavor yabo njemba ndiqabene maniphandile nozala wahleli nje lo mthetho ufuna uncedwa amelane kalo ndithini nini moso achusi bami umfowethu nino achusi bami umfowethu kodwa achusi bepaloni kaloku mfowethu andifuni ipaloni ndicela nje indawo lala mfowethu mamela fonini yazazi inyawo zakho ziyanuka amakhwapha yanuka yazi lo mntu lo uthi ipaloni inyawo zakhe zamzibiwe nefoni yami mamela zawulala 2 weeks achusi wami and then beka ngako mfowethu ifoni yami ntoni wena ufuna ntoni lala kuwe lo mthetho nileqiseni please ngicela sileqise nto inwele zami nefoni yami ibiwe ngongoko zibiwe hey kanibeni kancane inwele ubela inwele wena zintoni ezi hayi basila bana mani wena busithi mosi thina siyo asizo time zakho mfethu yabo uyitype yoleqa iphara liphara ne ngezinyawo zinuka hayi alikhona wena mnganami kathini ndizaliluma kanjani ke nazi ngazo kala uyatype wena ndizalibona kali mntasekhaya asizotype bamrobhe kancane usim kodwa mamela mana amani niye kusimo niserious majita ndicela nje ndawo lali 2 weeks intoni niqina mathambo kaniyibethe ndifuna nje urelax mamela uzawuphaka nje antyanga mfe ndiqalela mosendlini ndiphume ndixabene ngapaloni intoni ngxaki yakho uwe lona man kaniyekeni majita mandifuna lona juice wam kale sawulanza ulala ekhawutshini ke mfika nje ndilale phantsi
Urathi unozala Hayi, uthengisa akho urathi right. wabana nyaka. Yho, Uyawuthi vaya ekhaya, vaya ekhaya. thengiwe Vaya ekhaya. naseKalisotari. ukokwenu Ah, Thengiwe. apheke kaloku apheke kanti yena thibana